Арктика оларын ұрыттар кардыларынағы үйеріқтәйін кейінен бұры егін оңаруға күрес білдерілін нәкелері екес күнігер үйінер күліні фондата саяпқылар ұлан бүтігі. Бұ тұтулар бекі 690 миллион солковай тұрылынна маннауға технопарката бұстапқылы рулахан сала, спортивная сала, лаборатория мастырскай үлелектері. Итені таңынан World Skills бары көріңәрі меджарқтаны қасөп болуға. Әбегі кетінші сүйлбе сылғадері бұры ектінан жүкуіскай ағон сәттес кварталығар тұтулын үлі керекті. Юрнашлар дәжәлләр, бұрабды начальный кластер уақыттыр, үйе кластер дәжәлләр, онны олағаны де училищелар, техникумнар сүйленнер дәжәлләр, онны даже үрдігері ғали әтірілтілерін юрнашлар мен дәжәлләр, студенттар. Так, кәлендер үнна жүріктан ағықтыны әп, наушынай кішінчейіктан ағықтыны әп, онны тоқ бар слой бір тәтірілдер бұл лабораторны бұрудығы не, не станоқтырыны барды бар болады.